Bonjour à tous, on est à Kanal Austral comme d'habitude, une émission de cuisine aujourd'hui avec des Mauriciens et des Mauriciennes, hein, la famille Chaton, hein, qui sont de passage ici à La Réunion et qui nous font plaisir de venir faire un briani ici avec nous ce soir ici. Donc le temps de préparer un petit peu, je viens de finir les courses, j'avais des sacs de poubelle pour aller déposer à la déchetterie de Sainte-Suzanne, déchetterie de Commune Bègue. Problème, c'est que tu arrives là-bas, eh ben, ils prennent pas parce que tout est plein. Il faut repasser un autre jour. Bon, voilà, là. Bon, par contre, sur ma facture, là, hein, il y a bien du ménager, hein, donc ça sert à rien d'avoir des déchetteries si au cas tout le temps ils sont pleins. Ou bien sinon, ils acceptent pas les déchets ménagers. Voilà, ça aussi, ils acceptent pas. Hein, boîte, bouteille de l'huile, encore de l'huile dedans, ou bien, enfin, bref. Bon. En tout cas, moi, je monte à Bassin Labou et puis après, on va trouver une solution pour mes déchets. Et entre-temps, eux, ils arrivent dans un instant. Et après, on va démarrer cette belle émission de cuisine, hein, autour de ce plat typiquement indien décliné à la sauce mauricienne. Allez, à tout de suite. Les invités arrivent, donc je vous présente les ingrédients. Bon, il y a le kotomili, de la menthe, hein, des oignons, bien entendu, il en faut beaucoup, hein, de la tomate, il faut faire une purée de tomate, du gingembre, je sais pas s'il en faut, du thym, je pense pas, des oignons verts, je pense pas. Par contre, tout ça, ça marche avec un petit salade concombre, hein. Et puis après, bon, bien sûr, de l'huile, beaucoup d'huile, hein, des yaourts aussi, du riz basmati, c'est très bien, des feuilles de laurier, du jaune ici, du curcuma, du poivre, bien sûr, de l'anis étoilé aussi. Et puis après, beaucoup de produits de chez Egelbon, hein, Egelbon. Et donc là, c'est une épice à briani, hein, et je sais pas si ils vont utiliser ça ou pas, parce que peut-être qu'ils vont faire leur épice eux-mêmes. Ça, c'est des pilons de poulet, hein. Et puis après, ici, ça, c'est des crevettes, parce que Milien, Germinal, Abon ne mange pas de viande. Donc, du coup, je vais essayer de faire en sorte qu'on puisse faire une petite briani seulement aux crevettes ce soir. C'est pas gagné, hein. Je vais essayer. Alors, je profite au passage pour vous dire que le site de Bassin Labou peut être loué, hein, il peut être mis en location aussi, c'est 1500 euros la soirée, maximum 80 personnes. Donc, si vous avez un petit anniversaire à faire, une communion, un baptême, un truc comme ça, 1500 euros, 1500 euros pour la journée, et puis 1500 euros pour un dimanche midi aussi, maximum 80 personnes. Ah, ça c'est dit. On commence la cuisine. Jean-Claude, Manuel, Chaton, koman i lé ? Bonjour, bonjour La Réunion, bonjour Kanal Austral. Ça va bien ? Lé la, lé la. Ah. É kontan d'èt la, hein. Ah, hein. Fé plézir. Aujourd'hui, tu chantes pas. Non, aujourd'hui, nou fé kui manzé. Fé kui manzé. Hein. Oui. Enfin, nous, c'est plutôt Virginie, ta femme, hein ? Oui, hein ? La chef, la chef. La chef, ben ouais, Virginie. Comment ça va, Virginie ? Bonsoir, ça va, et toi ? Tu vas bien ? Ah oui, très bien. Ah bon, ce soir, c'est toi qui cuisines ? Voilà, je suis cuisinière aujourd'hui. Ah bon, pas invitée, mais cuisinière. Ah oui, ouais, tu es invitée, cuisinière en même temps. Voilà, les deux. Hein, les deux, les deux, les deux. Oui. Tu cuisines quoi ? C'est un briani poulet. Briani poulet, hein ? Et crevettes. Et crevettes aussi, en même temps. Oui. On peut mélanger les deux, alors ? Oui, on peut mélanger les deux. On peut mélanger les deux. Alors, les crevettes, c'était pour Milien Germinal, mais comme au dernier moment, il a décliné parce qu'il était fatigué, bah oui, donc du coup, on va mettre les crevettes qui étaient prévues pour lui dans le briani, hein ? Voilà, oui. Et le briani poulet va être un peu spécial ce soir parce que le poulet, les cuisses de poulet ont été fumées. Fumées. Ouais, hein ? Ça, c'est pas grave. C'est pas grave. C'est poulet, quand même. C'est poulet même, hein ? Lé bon, alors, ok, hein, non, donc, t'as tous les produits qu'il faut. Voilà. Les pommes de terre étaient un petit peu en retard, mais ça vient d'arriver, puisque Claudine vient d'arriver, il a ramené les pommes de terre pour nous. Donc, et après, il nous manque seulement un seul produit, le jaune. Comment tu appelles ça, la couleur ? Colorant. Colorant. Colorant jaune. Colorant jaune. Oui. Hein, ça, c'est pour machin. Et à Maurice, on appelle ça pistil de safran. Ah bon ? Oui. D'accord. Et là, c'est pas grave, hein, on va mettre du jaune de curcuma dedans. On va faire avec. On va faire avec. Ouais. Hein, voilà, hein. Donc là, on a eu la menthe, c'est bon, mais le kotomili, bon, c'était un peu vieux, vieux, hein, parce que c'est un peu compliqué de trouver le kotomili, là, actuellement, hein, parfum, hein. Voilà, voilà, voilà. Et t'as un bon manœuvre, là, avec toi, là, hein ? Ah, oui. Hein, oui. Lé la, li, boug la i travay, li. Hein, boug la i travay, boug la i travay la kaz, sa ? Ah oui. Oui. I manz osi, sa, oui. Oui, ah, sa, mé la kaz i travay, li ? Oui. Travay défoi, Maurice, laba ? Défoi. Défoi, hein ? Défoi, défoi. Ouais, ouais, kan li sort travay, li lé fatigé, la, hein ? Li lé fatigé, oui. Ah, si mi fé a manzé pou li. Ouais. Li rak lasièt, li, hein. Ah bon ? Oui, kan mi fé, moin, mon pla, mi fé toultan, mi fé brinzèl, bin, dal dan brinzèl. Hein. Dal dan brinzèl ? Oui. Ah bon, dal, sé koi ? Dal, sé konm le grin, sak i fé bonbon piman. Lanti, non ? In ti pé de la mèm famiy. Ouais, mèm famiy. É nou, a Maurice, nou fé bonbon piman avèk. Ah, bonbon piman avèk lé dal laba. Ouais, nou fé dol laba. Dal, dol. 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 Dol, dol, hein. Ah bon. Nou fé sa. Mé apré, moin, mi na labitid de fé sa avèk dé brinzèl, ke mi fé, mi mélanz avèk le tin, de lay, kotomili, tousa la. Ouais, ouais. Apré, mi fé frit ali in ti pé. Ouais. Mi prépar le dol, mi larg dedan. Apré, mi fé kui ali konm in bouyon konmsa. Lé bon, alor, ok, ok. É toi, Virginie, kèl spésialité tu as là-bas, toi ? Un peu de tout. Un peu de tout ? Un peu de tout. Ouais. Plutôt cuisine mauricienne, bien sûr. Ah bon, ouais, ouais, ouais. Mais tu fais pas comme Jean-Claude Gaspard, toi ? Ah, non. Pas tous les jours la même chose. Non, non. Pas kari lalo tout le temps. Non, non, faut changer. Hein ? Faut changer. Faut changer, bien sûr. Pas tous les semaines, lalo, lalo. Ouais. Ou koné la chanson, hein ? Problèm kari. Problèm kari. Problèm kari. Ah, lé vré sa, hein ? Hein ? Lé vré. Lé vré sa ? Parske le poukoi ? Hein ? Tous les jours, i apèl amoin dan le travay. Kisa ? Madam, tous les jours. Hein ? Ah, kosa i manz zordi ? Kosa i manz, voilà. Kosa i fé kui ? Mé na pi d'idé, parfoi. Ben oui, mé sa le problèm, problèm kari. Jean-Claude Gaspard, i koné dé shoz, hein ? Ah oui, voilà, voilà. Ouais, ouais, ouais. Boulot té vré, ouais, ouais. É mé osi parèy, kosa nou sa manzé zordi, kosa nou sa manzé zordi, hein ? Pou pa manz mèm shoz, hein ? Ouais. Sa pa fé lalo tout la semèn, hein ? Voilà. Ni lalo, ni sousou. Ouais, ou sousou, hein, sousou listré. Ah, ouais, ouais. Lé bon, lé bon, é Ti Jak non pli, hein. Bon, é donk, lé zépis, sé gayar, hein. Lé zépis, sé gayar. Mé le tin, on mèt pa dedan. Non, le tin, non. On mèt pa de tin dan le briani, hein. Non, sa sé pou le dékor. Ouais, pou le dékor, voilà, voilà. Bon, on va commencer à éplucher les pommes de terre et puis peut-être assaisonner le poulet pour faire revenir le poulet, hein. Sur un karay ici, hein. Oui. Hein. Là, comme disait Jean-Claude Gaspard, dans le karay, rien n'y vaille. Oui, voilà. Sa, sa. Sa, sa. Oh là là. Sé moin le boug-la, boug-la, respé, hein. Kisa ? Shantèr Jean-Claude Gaspard, respé, hein. Ah oui, oui. Sé de lamitié a mon non, hein. Hein, Jean-Claude. Parske mon papa té fan de Jean-Claude Gaspard. Ouais. É kan mi lé né, ben, té an vog. É la, sé ke li la shoizi le non la par rapor a sa. Ah, bon, voilà. Jean-Claude. Konm koi Jean-Claude Gaspard. Ouais. Fé in ti koukou a Marie-Jeanne osi. É koukou la famiy Gaspard, Denis Claude, Denis, hein, voilà, osi. Famiy Gaspard, ke nou koné bien, ke nou kotoy osi. Hein, hein. Parske la mizik, le monn de la mizik, fo lé soudé, hein. Ouais, ouais, bien sûr. Fo lé touzour ansanm. Bon, nou komans pa, nou komans pa. Ouais, ou vé pa in ékonom pou pliché, ou plish avèk kouto ? Si, si, non, si, non. Mé sé i rod in ékonom pou ou, hein. É antretan, ah, ou Virginie, ou plish lé zoignon. I plé pa sa. Hein ? Ah non. I plé pa ? Mi lé abitié. Ah, sé labitié. Oui. Ben, ou la tro pléré, pétèt. Non, non, mé plézant. Mé koman ou fé, ou anlèv le ti zafèr o milié la ? Bah oui. Ah ouais, ouais, ouais. Lé dir. Lé dir kan mèm, sa. Sé ke sa lé dir o milié la, ou anlèv ali alor. Ouais. Alé, bon, alor. Ok. Bon, mé je reviens, mi sa shèrsh in ékonom pou ou. Fé anvoyé, anvoyé, anvoyé. Eh bon, ok, à tout de suite. Moin, apré, talèr, sa fé ke sa. Avèk sa, avèk le konkonm la ? Ouais. Ouais. Lintérièr. Lintérièr ? Ouais. Hein. Lé grin. Lé grin ladan la. Hein. Fé gazak avèk sa. Fé gazak avèk lé grin ? Ah oui. Hein. In ti pé de sèl isi, in ti pé piman konkasé. Hein. Mé bon, na piman la, mé na piman vèr la. Ah, vit, alé la, piman konkasé. Ah, piman, ah, piman lé la, i konkasé dousman sa. Ah oui. Ben, hein. É talèr, ma trèt ali, moin. Lé bon, trèt ali talèr. Alor, sa va in ékonom pou plis out patat, moin. Oui. Lé bon, anfin, pomdetèr. Karay lé paré, hein ? Karay lé paré. Lé paré la. Se soir dan karay la, tout vay. Ah oui. Hein ? Ah oui, la. Jean-Claude, bonsoir. Bonsoir tout le monde ki rogard anou. Ben la, se soir, sé koi la fèt la ? Sé la fèt, la fèt la briani. Briani. Ah, mé mauricienne. Ah, la mauricienne. Sé spésialis, sé dé spésialis, sé la se soir. Voilà, Virginie est là, et donc, du coup, ce soir, c'est briani au menu. Hein ? Briani. Apré, rogard ali koman li lé. Létoile Toulouse. Létoile Toulouse, ben, kan li gingn in ékonom la, hein, li lé kontan, hein ? Ouais, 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 ouais. Alor, briani o poulé, avèk in ti pé de krevèt osi dedan. Hein ? Dakor, mélanzé. In mélanz, in mélanz, in mélanz, hein, parske... Na suiv la kadans. Suiv la kadans. Na suiv la kadans, apré na gouté. Lé bon, na gouté in instan. É Calix osi la, li gard ali, moin, konm li lé Maurice laba. Hein. Ah, li fé bav amoin, li, hein. Ah bon ? Oui. Ah, lé bon la, ok. Ah, Noah osi, avan de le jeu. Noah osi, Noah, koman sa va, toi ? Sa va. Noah, pi spèktatèr. Hein, mintnan, ou lé pi gitaris, ou lé pi batèr, ou lé pi pianis, rien du tout la. Ou lé éplucheur de patates. Ouais, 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 konm la, larmé i égzis pi, parske sinon sa, kan sa larmé la, lontan la, hein, an korvé, dan nout korvé, pou épluché lé patat. Mé lavé pa d'ékonom la, lavé in kouto lontan, hein. Oui, avan, oui. Ouais, ouais, in kouto, lékonom té pi la. Pratik. Hein ? Sé pli pratik avèk lékonom. Ah, bin, avèk in ékonom la, é bin, ouais, sa va, la. Oui, lé gayar, ou déstrès aou, sa. Hein, ou anlèv le strès. Hein ? Voilà. Bon, je vous laisse parce qu'il y a des invités qui sont arrivés. Bon, ma alé voir azot. Hein ? Lé bon, OK, alor. Sa, sé la mant, sa. Hein, déza koupé. Le kotomili osi déza koupé, mé mi supoz. Ah non, kotomili, sé toi ki prépar. C'est moi, je nettoie. Tu nettoies, tu prépares. Oui. Parce qu'actuellement, kotomili lé rar konm korn lapin. Ou koné sa, lèksprésyon rar konm korn lapin, la, hein ? Non, je connais pas. Bin, li lé rar konm korn lapin, ou va rodé partou, partou. Ah oui. 2 euros 50, in ti paké, la, ou na pou 5 euros kotomili, la, hein. Mon Dieu. Mé sa i shanj métié, moin. Ah, ben, mi mèt tout dedan. Non, non, mé sa i shanj métié, moin, mi fé pi la kaz, moin. Hein, a mon avi, mi gingn plis de bénéfis an plantan kotomili ke an konstruizan dé mézon partou sur La Réunion, hein. Mais oui, ben, ouais. Voilà, voilà, voilà. On va arrêter avec les maisons, hein, Jean-Claude, hein. Voilà, voilà, voilà. Kotomili. Mé bon, nou va gingn in ti pé kan mèm, hein. In ti pé. Eh, ah, ou vé sa, dé zanimo ? Non, la, pou linstan, lé dan la poubèl. Lé bon. Dakor. Non, kosa i fé ? I fo pik in pé lé pomdetèr, alor. Ah oui, i fo piké, donk, pik lé pomdetèr. É bien, bien konmsa. Omoin, konmsa, le jaune rentre à l'intérieur. Ouais, les bonnes épices rentrent dedans. Les épices rentrent à l'intérieur, hein. Ouais, ouais. Il y avait un petit peu de l'ail, un petit peu de gingembre aussi. L'ail, gingembre. Hein, ça, c'est pour mariner le poulet, là. Le poulet, hein, d'accord, là. Le poulet va aller vite parce qu'il est déjà pré-cuit, hein. Voilà, hein. Ou la trouv in gro bol, alor ? Ah oui, in gro bol. Sa marine le poulé dedan ? Ouais, sa marine. É bon, hein, sé in poulé mariné. Eh, marinès. Mé atansion, le fé, ah, ou la diminié le fé, hein, lé bon, hein. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, hein. Bon. Tu piques, là, depuis tout à l'heure, là, hein. Ah oui. Eh ben, dis donc, hein, eh ben, dis donc, hein. Là. Alors, ah, ou mèt la dedan ? Ça va être une première, hein. Une grande première. Une grande première. Regarde, un briani avec du poulet fumé. Hein ? Ça doit être bon. Non, mé sé moin tronpé, koman parti shèrsh lé kuis de poulé, la. Aïe, aïe, aïe. Mé ma trouvé té shèr kan mèm, hein. Mé zité, a se pri-la, la, la kuis poulé té pa shèr konmsa. Bon. Ben oui, mé sé in poulé déza pré-kui é déza fimé. Hein ? Voilà. Eh. Ça va pas prendre beaucoup de temps, lé bon, hein. Dé yaourt ke ou mèt dan out bol. Fo mèt plis, hein. Fo mèt plis. Hein, fo mèt troi, hein. Ben, il y en a, hein. Non, on dépend les épices aussi. Là, d'après toi, deux suffit ? Deux, ça suffit. Deux, ça suffit, hein. Virginie, sé ou ki komann, hein ? Ah oui. Ouais, ouais, deux suffit, hein. Fo mèt osi de lé kayé, hein. Hein ? De lé kayé osi, hein. De lé kayé aussi, tu peux mettre. Hein, mais par contre, il y a quelque chose que j'ai oublié, c'est ce ghee que vous prenez. Oui, c'est ça. Il y en a pas ici, ça, ça se vend rarement, ça. Épicerie indienne, normalement. Ouais, ouais, ouais. Je suis pas sûre, mais peut-être que... Peut-être, mais après-midi, on va prendre le temps pour aller dans l'épicerie indienne, donc du coup, on va pas gagner. Ah bon. Mé lé pa grav, va fé 100, hein. Va fé 100. Va fé 100. Ça, c'est un briani spécial Virginie. Voilà. Avec les ingrédients de Monsieur Coindec. Ah, anvoy amoin apré-midi fé lé kours vitman, vitman. Ah, ou la vi, hein. Hein, ma fé avèk, hein. É la, ou rajout lé poulé konmsa, sur le côté, konmsa, parske la ou sa, ben, sa mélanz tout, la. Hein ? Sa, pou li kas pa. Vu que ça, c'est... Poulé fimé, fo èt in ti pé dou avèk li. In ti pé dou avèk li. Ah, fo èt dou avèk li, alor. Fo pa fé mové avèk li. Ah, lé bon, alor, hein. Bon, bon. Nou nora asé, la, hein, le poulé, hein. Oui. Virginie, apré, i pil toujour lay, le zinzanm, é Noël i pik toujour, hein. La, dopi talèr, tu piques même, hein. Bon, bon, bon. Il fallait rester à la maison. Dommage, hein. Hein. Il aime bien manger fort. Il aime bien manger, lui. Oui. Eh, koman dir sa, Kanal Austral ? Hein ? Li vien pa, li. Hein ? Parske li di, ma pran linz, tonton, ma pran linz. Ah, t'as besoin linz pou ni, si ou oi amoin koman mi lé abiyé. Hein ? Ou la bezoin gèt amoin, mé non, sa va dé doi, alor. Hein ? Mé kan la koni le meni, la. Hein ? La rant dan loto dirèk, li. Ah, bon, alor, bon, dakor. Ah, li lé konmsa kontan, hein ? Hein ? Il aime manger, il aime manger. Mais il aime pas trop cuisiner. Il aime pas trop cuisiner. Et là, t'as remis un petit peu d'oignon écrasé dessus, mais le girofle aussi là-dedans, alors, hein ? Le girofle aussi est dedans. Le girofle est dedans, hein ? D'accord. Girofle, pas trop écrasé, le girofle ? Non, entier. Entier, le girofle. Entier. Hein ? Ok. Là, l'ail, gingembre dedans, dans le poulet. On rajoute un petit peu ? J'ajoute un peu d'oignon aussi dedans, là. On rajoute un peu d'oignon comme ça dedans ? Non, faut écraser un peu. Ah, faut écraser les oignons. Hein, d'accord, d'accord. Alors, elle est bon. Hein. Là, c'est la menthe. É ou sa dékoup le kotomili. Kotomili. Hein ? Sa va, le kotomili, hein, nou asé, hein ? Oui. Moin lavé pèr ke lé pa asé, mé sa asé, hein ? Ouais, é la, lé pomdetèr, in foi ke té piké, ou la mèt dan dolo. Avèk de sèl dedan. Avec un peu de sel. Avec un peu de sel, hein ? Voilà. Pou bien dégorz. Ouais, sal ali in pé, é apré, ou rajout apré du jaune dedan, hein ? Voilà. Ouais. Mi koné pa ankor kèl zone, ma trouv le zone, hein. Ah bon. É la, ou pil lé zoignon avèk, hein. Voilà. Voilà. Hein ? É nou na du kanèl osi isi, hein. Baton kanèl. Baton kanèl. Voilà. Krazé de la koriand é de la mangue. Koriand, kotomili, sé la mèm shoz. Oui, ben, ouais, à Madagascar, on dit kotomili. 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 Ouais. Voilà. Ou mèt dan le poulé. Sa, sé pou le poulé, hein, pou donn in ti pé de gou. Apré, le rès à la fin. É apré, le rès à la fin, hein, pou fé le mélanz, hein. Voilà. Mé li lé pa tro vilin ke sa, mon kotomili, hein. Ah. Hein ? Li lé pa vèr, vèr, mé sé kotomili. Ouais, ouais. Parske li, dabitid, li pran touzour le vèr, vèr. Ouais, ouais. Moin, la abitid dan le marshé, hein. Hein ? Mi fé kat tour marshé, moin. Ah bon ? Kat tour, mi shoizi mon légim. Ouais. Mi shoizi mon lafèr. Bien sûr. É ali la, li fé kat tour. Li na son marshan, li pran piman, li koné. Ah bon ? Ah, ou lé marshan tout abitièl, ah oui, oui. Hein. É ou fé tout bann kours a kèl landroi, hein ? À Vacoas. À Vacoas ? Oui, ben, fé in ti koukou a tout lé marshan de Vacoas. Ah, ben oui. Banna konn li. Hein. Banna konn li. Banna konn nou ? Oui. Ah bon, konn li. Lé bon, alor. La va oir aou, alor. Hein ? Ah, mé la, ou pil sa pou mélanzé avèk lé pilon de poulé, hein ? Voilà. Mé zénéralman, ou mèt ke du pilon de poulé, pi ou pé mèt osi de poulé, hein ? Peu importe. Peu importe. Peu importe quel morceau tu peux. Ah ouais, peu importe, hein. Et avec le bœuf aussi, poisson. Ouais, ouais. Ouais, l'agneau aussi, hein. Mais on peut mélanger aussi plusieurs, les poissons, enfin, on peut faire du poisson, du poulet en même temps ? Non, non, non. C'est soit poisson, soit poulet, soit bœuf, soit agneau. Voilà. Hein ? D'accord, alors. Et toi, tu mets pas de lentilles dans les... Non, non, non. Non. Moin la antann sa isi. Hein ? C'est les musulmans qui fait ça, comme ça. Et les œufs, tu les mets ou bien pas ? Hein ? On peut ? À la fin. On fera bouillir les œufs après pour les décors, alors, hein ? Donc, je prends les œufs, hein ? Oui. Je vais prendre les œufs. Là, le mélange de coriandre et de menthe. Voilà. Bon, j'essaie avec la main. Il y a pas de l'huile à l'intérieur, rien, non ? Non, non, non. Hein ? Non, non. Et là, il faut faire avec la main, hein ? Comme le poulet est déjà un poulet précuit. Précuit, hein ? Faudra faire un petit peu de... Mets un peu les épices aussi. Un petit peu de précaution. Briani. Et là, on va mettre un petit peu d'épices de briani dedans. Voilà, hein, de Egelbon, hein. Laisser macérer un peu. Voilà. Et Egelbon, vous avez beaucoup ça là-bas à Maurice, hein ? Oui. Hein, ouais, ouais, ça, de toute façon, c'est connu, hein. C'est connu à Maurice, hein ? Connu, hein. Ouais, ouais. Dans les grandes surfaces. Dans les grandes surfaces, on trouve tout le temps, hein, Egelbon, hein. Voilà, hein, donc un petit peu d'épices. Pif, mèt pif. Hein, un petit peu d'épices de briani. Pif, hein. Voilà. Bon. C'est bon ? Ça sent déjà l'odeur, hein ? C'est ça, hein ? Ouais. Ouais. Ah, ouais, ouais, ouais. Ça, c'est quoi ? Egelbon, élaïti an poud. Élaïti an poud, hein ? Élaïti, c'est quoi ça ? Silay, c'est, ah non, c'est de cardamome. Cardamome, hein, vous appelez ça élaïti. Élaïti. C'est de la cardamome en poudre, hein. Cardamome. Voilà, donc j'ai jeté tous les élastiques tout à l'heure, donc parce qu'après, il faudra ressouder les... Voilà, un petit peu de cardamome, hein. C'est pour le parfum. Ça, c'est pour le parfum seulement, hein. Voilà, voilà. Ben, on a toutes les épices qu'il faut ici, hein. Oui. Ouais. De toute façon, nous, on est partenaire avec Egelbon, hein. Ah, mais super. Egelbon, c'est un partenaire de Kanal Austral, hein. Nou va alé voir banna Maurice laba. Hein ? Nou va alé voir banna Maurice laba. Ben, allez voir, hein, c'est comme ça que Egelbon, c'est un partenaire de Kanal Austral. C'est pour ça qu'on a tous leurs produits. C'est eux qui nous fournissent les produits, hein, de toute façon, hein. Voilà. Voilà, maintenant je laisse macérer quelques... Tu laisses macérer un petit peu ? Une dizaine de minutes. Combien ? Une dizaine de minutes. Une dizaine de minutes, c'est bon ? C'est bon. Hein ? D'accord, ok. On s'occupe le pomme de terre. Et moi, je vais chercher des œufs pour vous, hein. Pour la couleur, mettez un petit peu de safran. Oui. Hein, chez vous, vous dites safran. Zafran. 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 Voilà, hein. Et là, tu veux pas utiliser ta main parce que sinon, ça va devenir tout jaune, ta main. Tout jaune, voilà, oui. Et demain, quand il faut que tu prends l'avion pour rentrer à l'île Maurice, hein ? Sera pas joli. Sera pas joli, hein ? À part qu'ils vont te dire que t'as mis un vernis à ongles jaune. Voilà. Là, c'est bon, là, de toute façon, comme on a piqué les pommes de terre, bah, le sel va rentrer dedans. Le sel et même le jaune aussi va rentrer un petit peu dedans, hein. Voilà, voilà, voilà. Donc, on a ramené les œufs aussi, là, mais les œufs, tu vas mettre à la fin, tout à l'heure, hein. Tu fais pas, parce qu'il y en a qui mettent les œufs au fond de la marmite, hein, ils font bouillir les œufs. Ben, ça va casser après quand tu... Après, quand tu mélanges, ça va casser. Oui, voilà. Ah, d'accord, d'accord. Faut faire attention avec. Ah, d'accord, d'accord. Toi, tu le mets juste au-dessus, toi. Au-dessus, voilà. D'accord, ok. Rice. The rice. Bon, là, on va mettre le riz au feu. Hein. On va pré-cuire ou bien cuire ? Pré-cuire. Pré-cuire, c'est-à-dire que tu mets à la cocotte minute, enfin, au rice cooker, là. Oui. Hein ? Mais comment tu sais qu'il est pré-cuit pour l'enlever ? Tu regardes ? Ben, à la texture. À texture, oui. Hein ? Tu laisses pas que le petit bouton, il fait tac. Voilà. Faut pas. Non. Non, non, il faut pas. Hein, voilà. Hein ? Ah, parce que après, tu vas le recuire encore dans la marmite après, hein, finir sa cuisson, hein. Oui, voilà. Ok. Quoi, combien ? Cannelle. Dans le riz, hein. Donc, le riz, on va mettre de l'eau, on va mettre un petit peu de girofle dedans, un petit peu de cannelle, un petit peu de sel dans un bon petit peu de sel, hein. Un bon petit peu de sel. Encore ? Oui. Ah oui, elle est bien salée, très. Non, ça va. Jean-Claude. Après, ça pue. Out madame doit être amoureuse. Ben. Non, après, on met pas le sel encore. Ah oui, hein. C'est bon, là. Après, c'est bon, on met plus de sel, hein. Voilà. Bon. Et là, on mélange tout ça et c'est là où on va faire cuire ça avec le cannelle, le girofle et le sel. Que ça, hein ? Que ça. Que ça, hein ? Bon, ben, lé bon, la. Et là, et on met au feu. Bon, Jean-Claude. Allez, autocuiseur. Autocuiseur. Ouais, mi-cuit, hein, donc faut surveiller, hein. Faut pas attendre que le petit bouton, il fait tac, hein. Parce que si le petit bouton la fé tac la, lé annuiyan, hein. Problèm, ah, i kas la port, li. Dans la marmite à riz, et là, il faut brancher. Courant. Hein, le courant est là, la prise est là. Voilà, la prise est là. Hein. Voilà, et on appuie sur le bouton. Tac. Et là, il faut surveiller parce qu'il faut pas attendre, hein. Il faut surveiller, là, le riz, hein. Mais bon. Il faut surveiller, hein. Hein, parce qu'un mi-cuit, on a besoin, hein. Et il y a pas la fonction mi-cuit là-dessus, hein. Mi gard mon lèr toujour, mi gard in ti pé mon, mi gard in ti pé, in ti 15 minit koman. 15 minutes comme ça, dans 15 minutes, on revient. Mèm, hein ? Moin, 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 à mon avis, moin, parce que ça, là, lé trèt, sa, mon autocuiseur, là, hein. Voilà. Hein, et là où ça fait quoi ? On a ça pour faire revenir, ou de l'huile depuis tout à l'heure, i shof mèm. Hein, on a le poulet aussi. Ouais, ou risotto. Ouais, depuis tout à l'heure, la mèt de l'huile desi le fé. Après, rien dedans. Après, rien dedans. Non, mais Maurice, li pèy pa le gaz. Ah, ouais, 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 ouais. Bon, ma donn aou le pri, 18 euros ici à La Réunion. Mi koné pa konbien i kout Maurice. Maurice, mi koné pa moin konbien i kout in boutèy de gaz. La, fo bon marshé, la, hein. Virginie, la ou sa mèt lé zèf bouyir, hein. Bon, ma alim in not fé lot koté laba, alor, hein. Mé bon. Ça, tu vas faire les pommes de terre, hein, dans l'huile, hein. Ah, c'est pas les œufs, ça, c'est les pommes de terre. Ah, zot de loin laba, la, zot i voi sa konm zèf, zot la. Non, le zèf té lot koté, la mèt de l'huile avèk de sèl dan le zèf, fé bouyir. On va pas mettre trop grand feu dessus. Ouais, y a pas trop gros feu parce qu'il faut cuire à petit feu, ça, alors, hein. Ah, ouais, ouais. Sa, ma lès shofé dopi talèr la, ou la di le gaz sé fini. Hein, non, le gaz pa fini. Lé bon, le gaz lé la. Ah, 18 euros. Ah. D'abitid, nou mank toujour le gaz isi, la. Non, lé bon, ma la mèt dan mon kamionèt é ma parti shèrsh le gaz moin mèm, hein. Voilà, voilà. Mèt an dé foi, hein, an dé foi. Sé bon, nou lé pa présé, sa va, hein. Il faut prendre son temps. Il faut prendre son temps pour faire de la bonne cuisine, hein. Exactement, hein. Lé bon. Ok. Tu mets un peu d'huile quand tu fais bouillir les œufs, toi ? De l'huile, un peu de sel. Un peu de sel aussi ? Oui. Ah bon ? Eh ben, je savais pas, moi. J'ai jamais fait des œufs bouillis comme ça, moi. Et puis ça décortique bien aussi, hein, l'huile, là. L'huile avec, ah oui, ça décortique bien après. Hein, et là, tu sais combien de minutes ou bien comment tu sais quand c'est cuit, toi ? Une dizaine de minutes. Dizaine de minutes. Dizaine de minutes. Une dizaine de minutes. Oui. Hein, comme le feu, il est quand même assez fort, hein. Voilà, une dizaine de minutes, on revient dans 10 minutes, hein. D'accord. Là, tu rajoutes un peu dedans, là. Encore un peu des épices dedans. Encore un peu d'épices ? Encore des épices ? Oh ! Voilà, les épices. Jean-Claude Gaspard. Ouais. Parce que c'est lui que ça donne tout le goût au briani, hein. Voilà, parce que après, on rajoute plus, là, hein. On va faire des... On rajoute plus, le parfum est bon. Ouais, hein, hein. D'accord. Hein, les pommes de terre, ils reviennent ici. Hein, on a encore ici. Et là, là-bas, banna, kosa zot i fé la ? Hein, kosa zot i fé zot la, té, la ? Ah, ouais, mi lav tomat. Ah, ou lav tomat ? Fé koi, rougay tomat ? Rougay tomat. Hein, é ou sa fé in salad konkonm. Hein ? Non, ali sa fé in piman konkonm. In piman konkonm. Sé pou sa li di amoin tout sa piman ma amené la, la sé pasé. Ben. Hein ? Ben, néna piman laba. Dan le ti barkèt la, sé... Ben, sa la pasé. Sa la pasé. Voilà. Hein, é konkonm, sa, sé in afèr, i va bien avèk in briani, sa, hein ? Ouais. Ouais. Ah. Maman, èl fé se midi, alé manzé shé in Shinoi. Ah oui. Té, ma parti manz dan in restoran shinoi se midi, ma bien manzé, mé mavé Robert avèk moin. Robert, sé in Shinoi. Li yèm Moris, hein. D'ailleurs, semaine prochaine, sa Moris, la. D'accord. Ben, 75, 72 ans, parin de mon garçon, hein. D'accord. In Shinoi. In Shinoi. Ben, é se matin, li pas 11 h 30, mi di, si ou pas 11 h 30, sa vé dir k'ou vé nou sa manzé ansanm. Hein, ma amenn aou manzé shé Apeng. D'accord. Apeng, sé in restoran shinoi, Cambuston, laba, i manz bien. Ah oui. Oh la la, oté. Pi pa shèr, hein, 10 euros in pla. Hein ? I fabrik sur plas, hein, tout de suite, hein. Ah ouais. Voilà. Bon, é avèk in ékonom konmsa, lé pli fasil pou alé koup konkonm. Ah oui. La parès. Sa pli vit, koman ? Sa pli vit, apré koup pa d'doi osi, hein. Ah oui. Laba. Ben, atansion d'doi, hein. Èske ou gingn tomat ? Ben. Koton mili. Koton mili ? Ouais. Bon, hein, rékipèr in pé koton mili tout de suite avan ke Virginie i pran tout. Virginie la di, donn pa son koton mili, hein. Koton mili, koméla, lé rar, konm kor lapin, la di. Ben. Lé bon, nora in ti pé pou ou. Nora in ti pé pou ou. Hein ? Kouzine partaz dopi le tan. Hein, partaz. Partaz, partaz in ti pé de koton mili. Voilà. Hein ? Bon, sa sé koton mili, sé mèt a la fin, sa. A la fin. Kan i mélanz tout é avan de prékuir, anfin, de finir la kuison du ri. Voilà, a la fin. I fo pa oublié rogard le ri laba, non ? Oui, oui, non, lé bon. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Gard in kou le krevèt, hein. Hein. Ah oui, oui, parske fo mèt in ti pé de krevèt osi dedan, hein. Laba, sé lé zèf, sa, hein. Lé zèf, pankor 10 minit, la. Non, non, non. Hein, la, pankor. Hein ? 5 minit. Ankor 5 minit ? Ankor 5 minit, hein ? Voilà, pou lé zèf, hein. Apré, sé nou va plis lé zèf. Voilà, sé ou va plis lé zèf. Ouais, ouais. Ah, mi koné ou labitié sa, ou. Ben, non, mé li yèm plis lé zèf, li. Ben, voilà, mèt de luil dedan parske Virginie di konmsa lé pli fasil. Ah, ok, pou éplis lé zèf. Mé koi, lé vré. Ben, solman mèt in pé de sèl dedan. Bon, mé sé pa tro salé. Hein ? Oui. Bon, Virginie va dir anou kan talèr li va plis lé zèf. Hein ? É la, li vien, li rousi bien, é li rousi bien. Li dor bien, hein ? Zoli kolorasion. Zoli kolorasion, hein ? É apré, ou dékoup lé pomdetèr avan mèt dedan, oubien ou lès antié, ou ron ? Antié. Antié, oui. Parske lé pomdetèr pti. Ah ouais. Pa nésésèr de dékoupé. Ouais, ouais. É sé inn par pèrsone, hein ? In pomdetèr par pèrsone ? Ah, mé non, kèl bon pomdetèr. Sé pa in ki régal, non ? Ouais, sé koi ? Ou abit Cambuston, sé Grondin laba, hein, sé pa Coindin. Bon, fé in koukou a Grondin. Grondin ki régal. Bon. La, nou lé antrin nétoiy lé krevèt. Dékortik lé krevèt, la. Ou lès solman in ti pé sur la ke konmsa. La ke, voilà, pou sa, sur la ke konmsa. Voilà, hein. É sa, ou kui avèk ? Oubien, non, a la fin. A la fin solman, parske pa bezoin bonpé de kuison, lé krevèt, hein. Voilà. Voilà, sé dé gros krevèt, hein, sak i apèl dé 4-6. Ah oui. Sétadir ke néna soi kat, soi sis dan in paké de 250 gram. Voilà, hein. Lo konkonm lé bon ? Ouais, konkonm lé bon. Ouais. Sa, sèl-la, in ti pé. Hein, sé in ti bout pou ashé, apré lé bon, la. Ouais, ouais. Hein ? Voilà. Sa bien, bien. Ah oui, moin, oui, ouais. Ah, li yèm konmsa, li. In bon min, li. In bon min ? Oui. Hein. Yèr soir, la fé rougay shoushou. Hein. Yèr soir, sa. Hein. Ah bon ? Ouais. Bien bon, sa. Ah, ou la fé tomat arbis ? Ouais. Bon, hein. Ah, mé si, in ti vit, non. Non, sé moin. Ah, sé ou la fé ? Ouais. Ki pozision ? Ah, la mèm, mèm. Prèsk. Alé, bon, la, hein ? Konmsa. Doré. Ouais, la, ou fé la dézièm parti apré, hein. Dézièm parti. Apré, nou atak lé poulé. Poulé apré. Ouais. Mé lé zoignon, ma pa vi, fé pa frir lé zoignon laba osi ? Ou la pa lé zoignon a fé frir, non ? Talèr. Ah bon, talèr, ah, dakor, sé bon, sé bon. Parske lé zoignon, lé la, hein. Ouais. Fo fé frir lé zoignon, hein. Bien sir. Ouais, ouais. Sa fé in ti pé dézord la, bien, inkièt pa, ouais. Hein. Inkièt pa, ouais. In ti pé dolo dedan. Ah, ma lash in pé lo fé parske Ouais. Sa fé bon. Rougay Rougay tomat i avans ? A la min. A la min ? Oui, dousman, dousman, mé i avans. Eh ben. Ouais. Lo kouto i koup in pé. Ah, ti kouto la, i koup bien, li. Ah, i koup, li. Ah, li, i koup, li. Fo fé atansion. Ouais, i koup pa, i koup la min osi, sa. Talèr i trouv mon doi dedan. Ben ouais, la semèn dernièr, i koup mon min, li, in, ti kouto la. Ah, di pa sa, sé... Ben. Non, non, i pans. Non, i trouv sa, sé koi isi, inkièt pa. Ben. Ékipé, oui, non, nou ékipé, nou, in, inkièt pa. Bon, sé pa in rézon, in. Non. Mé bon, alor, in. Mé i mètra pa an pratik. Mé bon, non, ou sa dékoké, in, ou sa dékok lo zèf, in. Parske lo zèf néna in kok, donk i dékok. Parske si navé dé fèy, ou té fèy, in ? Dé fèy ? Oui, si navé dé grèn, ou té dé grèn. Oui. Non ? Mé kom sé la kokiy. Ou dékok. Ah, mi koné pa, moin. Ah, ou la trouvé. Ou koné pa ? Ah bon ? Ah ouais. Ah ouais. É apré, si la dégous, koman ou fé ? Kom in jak. Ah, la, lé konpliké. Lé konpliké, lé konpliké. Ou dégous ? Non, ou dépiot. Oui, non, mé la lang fransèz lé konpliké. Non, moin fini di sa, la lang fransèz lé tro konpliké, in ? Ouais. Néna in pé zafèr lé fasil. Ouais. Kan néna in kok, ou dékok. Ouais. Mé kan néna dé gous, ou dépiot. Ah, dakor, ou dépiot. Eh ben, di don, ouais. Ouais. Alor, fine koup out min ? Non, non. Tiens, koup la min. Laba, oh. Bon, la zis dépasé in ti pé la kuison, in. In, 1 minit de plis, in. Bon, sé pa grav, in. É bon. Sa, sé pou out salad de konkonm, sa. Bon. É bon. Dézièm round. Dézièm round, in. Sa va ? Sé lo dernié, la, in ? Ouais. Dézièm é dernié. Sa va, sa va bien ? Ah ouais, ouais. Koman sa ? Eh, non, mé Virginie, li lé jenn, li, la, in ? Oui. Sa va, in ? Sa va, in ? Koi, OK, mèm avèk kurkuma La Rényon, in, i marsh kan mèm, in ? Alé gard do ri la, parske lé zèf té 1 minit de tro, in ? Voilà. Bon, lo ri, fo pa 1 minit de tro ou 2 minit de tro, in ? Gard in kou la. Ouais, parske... Parske bon, la, non, vo mié arèt ali, non ? Non, non, lès, lès séshé. Lès séshé ankor in pé ? Oui. Ah bon, dakor, alor. Mé i sra tro kui, non ? Non, non. Non, non. Gard in kou. Sa sra bon. Ah, lé bon. Ah oui. Ah, lo gou la. Ah oui. Bon, lé bon, alor. Nou atann in ti pé, alor. Ah, oui. Ankor in ti pé, in ? Oui. Lé bon. Zamé vi pil dan in marmit, dan in bol. Néna tro laba. Ah, in moun i pil in rougay tomat dan in bol. Mé pa ont amoin. I fo li vien isi pou oir sa. In ? Fé pa ont amoin, sé sa. Mé fé pa ont aou, madam, mé... Mé non, mé navé tro pou moin fé. Navé tro, oté. Calix, mi sa pa di aou rien, rès laba. Gard de loin. In, isi la, ou koné, lo pilon, lo kalou la transformé dan in marmit. Mintnan, la pran lo pilon, la, lo pil dan in pilon, dan in mashin, la pil karéman dan lo bol. Konmsa, i pèrd pa rien. I pèrd pa rien. Bin, ou la vi sa ? Bon, pétèt lo gou sra méyèr, mi pans. Mi koné pa. Nou va oir talèr. Nou va oir. Ouais, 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 ouais. Ladan, na koi ? Na tomat, na zoignon. Ouais, apré sa mèt piman laba. Apré mèt piman. Ouais, sèl. Eh bin, voilà, in bon rougay tomat. Ah, oté, mé, ah, oulala, la. Sé in rougay piman, sa, oubien in konkonm piman, in konkonm ? In piman konkonm. Eh, atann, moin sa di aou in afèr, moin, la. In ? Tir in ti pé an dsou, mèt in ti pé su lo koté san piman. Mélanz pa tout suit, mélanz pa tout suit. Non, non, mélanz pa, mélanz pa. Mix in ti pé, mix in ti pé. Lé bon, lé bon. Bon, top dé top. Sé li ki lo piman, in. Ah, néna piman, la. Sa, sé piman pou rougay tomat, sa, in. Ouais, sa. Ouais. É ladan osi, na piman, in. Banna kashèt, banna kashèt, mi di. La kashèt. La, la mèt piman dedan, la, in ? Non, mé la mèt. Non, mé pil, kontinié pilé, bin, ékout. Moin, ma la mèt sak banna la pilé pou moin. La kraz sa, ma la mèt sa. Lé bon. Bon, mintnan, voilà. Mi fé ke moin di bon, in. Lé bon. Sé tou. Lagé baba, lagé baba, ala, baba, ala. Sofé baba. Ça, c'est de l'huile de friture que tu vas réutiliser, hein. Voilà. Tu vas réutiliser. Pas de gaspillage. Pas de gaspillage. Voilà. Bien, lo bann ti zarom ke na dedan tout. Ouais, ouais. Lo bann ti zarom ke na dedan. Sa va parfimé in pé plis. D'accord, ok. Rougay tomat. Là, t'as mis un petit peu de l'huile de cuisson des pommes de terre. Et là, ensuite, tout le mélange là, on met dedans, mais seulement le poulet, hein. Vu que c'est du poulet fumé, ouais, donc c'est déjà pré-cuit. Ouais, ouais. Et si c'était pas poulet fumé, tu aurais cuit d'abord le... Avec la sauce. Non, avec la sauce. Avec la sauce même, alors, hein. Ouais. Toujours comme ça même, alors, hein. Hein ? Et la sauce là, tu réserves ça, hein, toute la sauce. Oui, je vais mettre les pommes de terre dedans, là. Les pommes de terre dedans, hein ? Ah ouais, ouais. Ah. Et on va faire revenir ça un petit peu. Juste pour la coloration. Juste pour la coloration, hein, parce que c'est déjà cuit, hein. Voilà. Voilà. Les pommes de terre dans le reste de la préparation, là, hein. Ouais. Hein, là-dedans, il y a des yaourts, il y a du, Parce que là, le poulet, là, je vais retirer. Ouais. Pour que ça cuise pas encore. Ouais, ouais. Ensuite, là, je vais mettre les pommes de terre dedans. D'accord. Les oignons d'abord. Puis les oignons, ouais, ouais. Ensuite les pommes de terre. Donc, là-dedans, il y avait du yaourt, ail, gingembre, oignon, girofle. Girofle aussi. Un peu d'eau, un peu de sel. Un peu d'eau, un peu de sel pour avoir un petit peu de... Les épices de briani. Les épices de briani, hein. Et beaucoup d'épices de briani, t'as mis beaucoup, hein. Oui. Ouais, les épices de Eagle Brown, hein. Ouais, voilà. Ouais, Eagle Brown, hein. Shant la. Koman shant la, li ? Li shant la. Eh. Hein. Shant la, li. Sa rozoinn anou la, hein. Koman lé zoli. Hein. La, la pran in nivo, 1 mèt, la bien mèt sa. Zoli, hein ? Hein. Apré sa, i ala dedan lo ri. Le riz. Le pomme de terre d'abord. Le pomme de terre avant. Hein ? Pomme de terre qui a été pré-cuit là aussi. Ah oui. Mé Calix, ou koné, sé in pla lé lon, lé lon, lé lon. Mé lé bon. Ah ben oui, ben oui, ben oui. Surtout le fé kamour, madame. Ah oui. Hein. Et dans beaucoup d'endroits à Maurice, on vend ça comme ça dans des grands jarres. Partout, partout. Partout, on vend ça en barquette, hein. Oui. Dans des grands jarres, comme ça. C'est des bons, hein, et ils coûtent pas cher, hein. Combien il coûte un barquette ? Là-bas, c'est à 250, 300 roupies. En euros, je sais pas comment. Ouais, ouais, 250, 300 roupies, je sais pas moi combien ça coûte. Mais on mange beaucoup, hein. Il y a beaucoup dedans. Ah ouais, ouais. Ouais, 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 ouais. 6000 roupies, c'est 25 euros. 1000 roupies, c'est 25 euros. Donc, 100 roupies, c'est 2 euros. 1 euro, c'est 50 roupies. 50 roupies, 1 euro. Ben, donc, il coûte 2,50 euros, alors, la barquette. Ouais. Hein, voilà. Hein, ça va. Isi i pèy 14, 15 euros, ti barquette. Ah ben. Pour une seule personne. Mais là-bas, la barquette. Non, non, c'est bien pour deux, deux. Ah ouais, ouais, ouais. Hein, hein. Ah ouais. Bien. Bien, les gars. Ça, c'est le... C'est les crevettes, ou l'assaisonné sel, poivre. Sel, poivre. Ouais. Ke moin sa mèt dan la sos pou, voilà, pou masérer. Pou masérer in ti pé, parske na pa bezoin bonpé de kuison, hein. Parske sa té prévu pou kamarad la, sa. Ouais, té prévu pou Milien. Kom Milien la pa ni, nou la gingn dedan. Ah, la, la sos. Ah la, Milien, nou pans aou, hein, regard, hein. Milien, ma ou for. Milien, ma ou for, voilà. Mé talèr, talèr, ou va pans aou pli for ankor talèr. Eh, ou va manz pou li, si ou pans for. Bon, voilà. Donc, lé pa incompatible de faire un briani de poulet et des crevettes en même temps, hein. Hein ? Mais à Maurice aussi, il y a des briani porc. Ça aussi, on fait maintenant. Ouais, ouais. Crevettes. Ouais, ouais. Ah bon ? Ouais. Mais le plus gros reste le poulet. Le poulet ou le bœuf. Bœuf, bœuf aussi, hein. Bœuf aussi. Mais bœuf, parce qu'il y a beaucoup d'Indiens là-bas à Maurice qui mangent pas de bœuf, non ? Qui mangent pas de bœuf, mais la plupart, c'est du poulet. La plupart, c'est du poulet. Poulet ou légumes. Ouais. Ou sinon, du mouton. Agneau, oui. Agneau, agneau, hein. Là où on enlève le poulet, hein, sa mèt sur le côté parce qu'on va remettre l'autre côté là-bas, hein. Là, il est bon, hein. Zoli, bien. Bien zoli, hein. Ouais. Parce que si on laisse trop longtemps, il va décharner, là, hein, parce qu'il est trop cuit, hein. C'est bon, hein. Ah ouais, c'est un poulet fumé, hein. Un poulet fumé. Ah ouais ? Non, ma pa fé ésprè, hein, ma tronpé, kom ma pa di le poulet. I tonm bon mèm. Oui, la Virginie la di sa va, sa va alé. Sa va alé, hein. On va faire avec. On va faire avec. Eh ben, ma pa di ashté poulé zordi. Kuis de poulé, ma la tronpé. Ma la pran poulé fimé. Rès du poulé. Pré-kui a la vapèr. Bon, sa ma trouv le poulé, le kuis de poulé shèr konmsa. Èl di, èl la shanj le gou, le briani, hein. Ouais, on va faire à la créole. Voilà. Voilà. Voilà, ben, faut revisiter. Hein, les crevettes dedans. Allez, baisse un petit peu le côté, le côté de la fin, voilà. Ah, on réserve les camarons aussi. Ala pou Milien. Milien, ala pou. Ti pansé pou Milien. Ba, on va aswar, alor. Les oignons. On va faire revenir les oignons, alors. Voilà. Hein ? Revenir ou bien bien frit, hein ? Non, revenir. Revenir seulement, hein ? Mettre le pomme de terre dedans. Et après, on rajoute les pommes de terre tout de suite, hein. Et toi, tu fais la cuisine à Maurice pour la famille. Tu ne fais pas pour vendre là-bas à Maurice. É pli tar, pétèt. Pli tar, ah bon, dakor. Pli tar, té dan lidé, mé le problèm, sé... La, té shofèr bis. Shofèr de kar. Ah, bis, dakor. É apré, tanzantan, i èm bien kuiziné, i èm bien manzé osi. Oui, oui, bien sir. Mé ant la mizik é tout sa, i rès ni bonpé d'tan. Mé li di, li èm bien manzé. Mé dizon, son madam i èm bien kuiziné, hein, plito, hein. C'est ma passion. Sa, sé toi, sa, hein. Ouais, ouais, ouais. Madam, dopi ma koni ali, le kouran la pas dirèk, hein. Hein ? Ah bon ? Oui, parske kuiziné. 220 volt, 380. Ah, 400. 420, je dirais. Maurice, c'est 400, non ? 420. Ouais, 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 ouais. Mé Jean-Claude, li koné sa parske dopi le débu, li suiv anou. Ah, ben oui, na lontan, mi koné banna. Ah, oui, na lontan, ben. Oui. Ah, c'est bien, c'est bien. Ah ouais. Mé kisa la pri lot pou fé la kuizine ? Sé ou la pri ? Sé èl la pri, oh. Oui, 15 ans, 15 ans de cuisine, quand même. Ouais, 15 ans de cuisine à l'hôtel. 15 ans de cuisine à l'hôtel. À l'hôtel. Ah, d'accord. Ouais, ouais. Laba, dan bann kaz zétoil laba. Ah ouais ? Oui, 15 ans. Kèl landroi, Maurice ? É sé o Morne. O Morne. Lotèl sa ? Le Paradis. Ah, koté Gro Kaf, alor. Ah, Paradis. Oui, le Paradis. É ou koné lé kamarad o Morne, non ? Joli, hein ? Ouais. Ça, c'est quoi, ça ? C'est des oignons frits. Montre-moi là, l'étiquette là, c'est Eagle Bond, c'est des oignons frits. Hein ? Voilà. Et ça, on va mettre à la fin, comme ça. À la fin avec kotomili et menthe. Ah, d'accord, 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 d'accord. Parce que les oignons là-dedans, on va pas les faire revenir griller comme là-bas, hein ? Non, non, non. Non, non, voilà. Hein ? Eh ben. Lé konpliké fé in briani, hein. Ouais, c'est un savoir-faire, hein. Moin, ma fine oublié lé zétap, moin, la. Non, ou va rogard le film. Ma mèt ali o ralanti. Ben. Lé bon, ma mèt ali o ralanti. Lé bon ? Oui, oui. Hein. Et puis après, les gens qui veulent, machin, même s'ils voient pas bien la télé, allez sur YouTube, www.canalaustral.tv. Bien retrouvé. Ils retrouvent tout. Et là, ils retournent en arrière tout, hein. Sa mi dékouv sa, zoignon fri. Ah, les oignons frits déjà, hein, de chez Eagle Bond, hein. D'accord. Voilà, nous, nou lé un petit peu aussi l'ambassadeur de Eagle Bond ici, sur Kanal Austral, hein. D'accord. C'est Eagle Bond qui fournit à nous toutes ces épices-là, hein. C'est un produit qui vient de Maurice, ça ? De Maurice. Et Maurice, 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 ça. Et donc, très vendu ici, hein. Là, on voit bien, là, regarde là-bas, tous les produits de Eagle Bond, là. Et là, ici, enfin, la poudre de briani, hein. Mais c'est spécial pour briani. Tout, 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 hein. Et même là, les boîtes cannelle, là, hein. Voilà, ça aussi, hein. Na tout aussi, na tout, na tout. D'accord. Et après, pour faire la cuisine indienne plutôt, hein. Indienne. Mauricienne aussi, mais indienne, hein. Mauricienne, indienne, c'est un peu même chose. Rapproche. Ben, voilà, hein. Là, le riz est pas cuit, mais il est presque cuit, hein. Viens voir ça. Là, le riz, il est mi-cuit, hein. Mi-cuit. Mi-cuit, hein. Et dans le riz, quand on l'a cuit, là, Calix, on va mettre un petit peu de cannelle, un petit peu de girofle, hein, et un petit peu de sel. Voilà. Et bonpé de sel. On va voir après ce que ça donne. Là, on mélange tout ça. Il est presque cuit quand même, hein. Presque cuit, hein. Oui, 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 oui. Et après, ça va cuire à la vapeur. À la vapeur. À la vapeur, ouais. À la vapeur. Hein. Voilà. Voilà. Donc, le riz, ça va, il est bon, là, hein. Le riz, il est bon. Eh ben, sa bien manzé, la, la. Ah, on va refaire un autre, s'il a passé. Quand je viens, la prochaine fois. Voilà, la prochaine fois, tu nous feras un autre plat. Merci, merci. Voilà. Allez, on vide tout dedans et on fait les pommes de terre maintenant. Pommes de terre, hein. Un petit peu d'eau pour déglacer toute cette sauce-là. Hein ? Au moins, comme ça, on nettoie le plat en même temps. Un petit peu d'eau dedans pour que les pommes de terre cuisent encore un petit peu. Hein ? Voilà. star ce soir. Banna lé star. Ouais. Ouais, hein, ouais, ouais. Lé rar zot i vien La Rényon. Hein. Donk, sé zot ki fo filmé. Lé bon, alor, sé banna i fo mèt an avan. Ah bon, bon, bon. La, donk, i rajout le ri dedan. Konmsa, la, in foi ke lé pomdetèr lé kui dan lé zoignon, dan tout sa. Hein ? Voilà. É ou étal ? I èd in ti pé. I èd in ti pé. Hein ? Sa, sé le ri ke la fé kui talèr. Pré-kui, hein ? Pré-kui. Pré-kui, hein ? Je mets pas tout. Ouais. Sa mèt in koush de poulé avèk. Hein. Vu ke le poulé lé déza pré-kui. La, lé la. É sinon, nou té mèt tout an, nou té mèt tout dan la sos, la. Hein. Konm le poulé lé déza prèsk paré, ouais, ouais, lé oblizé. Dakor. Donk, la, an dsou, na ke lé pomdetèr. Pomdetèr, é la, on mèt in koush de ri. Voilà. In koush de ri. É la, on va rajouté koi, le poulé, la ? Bah, j'ajoute le poulet. Voilà le poulet. Tout le poulet. Tout le poulet. Hein, donc, dans la couche supérieure. Donc, on étale bien, on met bien en place, parce qu'on va remettre une couche de riz après par-dessus. Oui. Hein, une couche de riz par-dessus. On peut mettre un peu aussi des oignons frits dedans. Un petit peu d'oignons frits comme ça dessus. Ça, c'est les oignons frits de Egelband, ça, hein. Oui. C'est pas les oignons frits que tu as fait frire tout à l'heure, parce que lui, le fond de la marmite, lui, hein. Voilà. Voilà, hein. Et un petit peu de menthe et de kotomili dedans. Voilà. Et on rajoute encore du riz par-dessus pour faire la deuxième couche. Et après, on va rallumer le feu pour cuire encore, hein. On a un feu, là ? Ça, c'est la flamme, ça, c'est la veilleuse, ça. Hein ? C'est la veilleuse, hein. T'as vu ça ? C'est quelque chose que tu connais, ça, hein ? Hein ? Ah. Ça, c'est la dernière couche, ça ? Dernière couche. Donc, faut mettre tout le riz, alors. Tout le riz. Hein ? Ok. Tout l'oignon. L'oignon frit de Egelbrand. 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 Brand. Voilà. C'est un aigle, ça. Oui. Les crevettes aussi, là ? On met les crevettes dessus ? On pense très fort à notre camarade Milien. Voilà. Et que c'était prévu pour lui. Ouais, ouais. Entre-temps, je mets les œufs, moi. On mélange, on met les œufs aussi par-dessus, comme ça. Hein ? On n'a pas allumé encore le feu, là, hein ? Pas encore. Pas encore, hein ? Pas encore, hein ? Voilà. Voilà. Là, le reste, non, je vais mettre le reste. Je on mélange tout, hein. Coriandre et menthe, hein. Et là, on met par-dessus comme ça. Voilà. Ouais. Il y a pas beaucoup de jaune, là, non ? Pas encore. Ah ouais, parce que tu vas rajouter un peu de jaune, parce que j'ai vu que tu as fabriqué du jaune, là, hein ? Voilà, oui. Ça, c'est, tu as fabriqué comment ça, avec de l'eau et du safran ? Et du safran, voilà. Voilà, de l'eau et safran, hein. Ouais. Parce que sinon, il fallait utiliser le pistil. Ouais, le pistil de safran. Voilà, hein. Mais comme on n'avait pas, on utilise du curcuma. Voilà. Et là, avec le curcuma, on arrose comme ça, il va rentrer dans le riz, hein. Dans le riz, voilà, exactement. Il va rentrer dans le riz après, hein. Voilà, c'est pas un jaune d'œuf, hein. C'est du curcuma, hein. Et là, on a mis un petit peu d'eau dans le curcuma et on rajoute pour que ça descende bien dans le riz. Voilà. On ferme. On ferme. On met petit feu. Voilà, on met le feu. Normalement, on doit sceller la marmite avec de la farine et de l'eau. De la farine et de l'eau. Hein, on scelle la marmite, hein. Mé tout otour, mé la, on met pas. Et là, ah, on met un pile, oh. Oui, à la réunionnaise. Voilà, plan B. Plan B. On va laisser comme ça une quinzaine de minutes. Quinzaine de minutes seulement, parce que le riz est déjà très cuit, hein. Bien cuit, hein. Et après, c'est bon. Après, passons à table. Passer à table. Voilà. Et voilà, ok. D'accord. La, ou sa anlèv ali la. Oui. Hein, 15 minutes après ou 20 minutes après ? Non, non, quelques apéros plus tard. Oui, voilà. Hein, quelques apéros plus tard, hein. Voilà. Ouh, gard sa. Change couleur, hein. Eh ben, dis donc. Et là, ou sa fé le, ou sa kas ali. Kas ali, ouais. Sa kasé. Voilà, kasé, fo donk ou mèt lé zèf d'in koté, sa kas pa osi. Hein, moin i kas pa lé zèf. Kasé, ouais, pa... Èl i di sa kas lo briani, sa pa kas lé zèf, hein. Sa sé lo kasaz, hein. Voilà. Bon, pa kasaz lé kui, hein. Ah. Non, i kas pa lé kui isi, hein. Kasaz de ri. Kasaz de ri, hein. É la, donk, ou kas ali konmsa. Ouais. É bin, é lo zone la bien pri. Ah oui. Ah la la, ou la vi konmkoi k'avèk lo kurkuma, on peut faire beaucoup de choses, hein. Na lèr bon, ouais. I san bon, hein, sa, hein. Voilà. É ou kas par ti morso konmsa, an fonksion. Voilà, ouais. Hein, donk, an fonksion ke du sèrvis, oui, on kas o fur é a mezir. On kas pa tout d'in kou, non ? Non. Pa tout d'in kou. Hein ? Voilà. Ok, ou la vi sa, sa la vi sa, koman i kas. Tigit, tigit. Sé koi tigit, tigit ? In ti pé par ti pé. Ah, tigin. Tigin. Tigin, tigin, tigin. Ah. Voilà. La koulèr lé zoli. La koulèr lé bien tenu. Sa va, la bien tenu, hein, la bien, hein. Lé bien tann, hein. Ah ouais, ouais, ouais. I fonn. Hein, mèm si nou navé poin lo zone ke zot néna la, avèk lo kurkuma, sa va, hein, mé lo kurkuma, ou la mélanz in ti pé dolo, moin, konmsa, i désann bien dan lo ri, hein. Bien dan lo ri. Voilà. Voilà. Donk, nou pas a tab dan in instan, alor. Ok. Bon, alor, rougay tomat lé paré osi. É apré, té la osi, néna lo konkonm, hein. Biensir, sa i marsh avèk sa, hein. Sa i marsh ansanm. Lé bon. Ok. Bin, lé zasièt lé pré, tout lé pré, la, non ? Tout lé pré. Bin, alé, on y va, alor. On y va, on y va, on y va. Oh, gard sa, koman lé zoli. On désèrv a koté, omoin konmsa, ou kas pa lo, ou kas lo ri apré, tout an antié, hein. Voilà, oui. Ouais. Parce que sinon, si tu mélanges tout, les œufs, ils vont écraser le poulet et tout ça. Les œufs, le poulet vont écraser, oui. T'avais jamais fait avec un poulet fumé ? Non, jamais. La première fois. On va goûter, on va voir. Hein ? J'espère que c'est bon. J'espère. Ça, c'est pas bon. Hein ? Donc, on a séparé les œufs, le poulet, les crevettes de l'autre côté pour éviter de les écraser. Hein ? Et donc là, on mélange le riz, on tourne le riz, on enlève donc les ingrédients qu'on a mis dedans. Les pommes de terre, on le laisse dedans. On le laisse dedans, oui. Laisse dedans. Hein, et voilà. Sa pou Milien. Ti pansé pou Milien ou di pita la, hein. Voilà, voilà, sé... Ah, sa, koman i apèl nout ami morisien la ? Jean-Claude. Jean-Claude de Chaton. Chaton. Hein, avèk son madam, hein, Virginie. Eh, koman pasé mèm, Coindet, Chaton. Ben, voilà, ben. Ah, mé mi sa dégust ali, moin la, parske gard koman sa lé krouté. Ou la pran lo poulé, pa pran poulé avèk. I mank in ti morso poulé de la. Eh, bon, sa sé pomdetèr, sa. La pran rien de la. Ah, moin té kal sa lo poul, moin. Non, sé pomdetèr, sa. Toute ressemblance à des pommes de terre ayant existé ou réexistant serait que pure coïncidence, hein. Ou koné ? Ah, lo poulé la. Voilà. Nou la bien manzé, anfin, nou la bien manzé. Nou antrin manzé, hein. Ouais, bravo, bravo tout sak la kontribié pou fé se repa. Prinsipalman, mésyé, madam Jean-Claude. Ouais, Jean-Claude et Virginie Chaton. Chaton. Voilà, de l'île Maurice, parce que tu reprends l'avion demain matin. Voilà. Hein, demain après-midi, ouais. Ouais, ouais. Mi di aou la proshèn foi ou revien. Téléfone anou bonèr. Mèrsi pou le ti repa. Bon, Calix, nou retrouv alor. Dakor, à bientôt. Allez, à bientôt.